Gina, gur sonna how a-mach. Ha mi chwch dylich, cha fi mi a-mach riest. Gan ja sio magulor, sio sgresa. Na. Na, gan mi gyd I glyntinga. Sio, gyd jeffo greina ha ciarlas yn taiad. Mo nar. Ciarst eisiau yn drasta. Tornabod, gyd jew Giannu leis yn urra o'r gorach sy'n. Wel. Fer goen drasta. Fer goen drasta. Ciar. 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 Go rain shot. Go Jay. I'm going to check a lot of this. No. Meister McGintiger. Wil hij Marav? Jay? Hi, Marav. Ddim sy'n y geisio gyda cynnig. Dwi'n dynias yn fi cyntoch, gan iawn dynias yn fi y ffacl yn siomer. Nuair fa Meister McIntyre na nechwyntish, cael Parenton Paul tor erigat o'r faighinn an droch nechwyntish. Och bí safach sioch, yn lawns yn Sgoil, chai yn glach chena ye, ach charo chena awn itir. Be mairat agis mef yn gish y chwryn glach chena ye, agis be Meister McIntyre yn yniach y chwynigsyf ga yenef, agis chwrsyf na solish ye yn diw. Na solish? Cha pawn fielig a. Ach, va Meister McIntyre yn torst yn urra stori jeg tournament, agos vai gle crosta mi ein sin. Agus, nuair a bhain na solish dul ar as vai yn desk agad. Wel, chan i'n ffys ac yn gyda mor hwyr yn sy'n, chan i'n mis y fawn. Yn eiche, mis yn yr as. Hos i'ch chenia yn fflat Meister McIntyre, agos ha calam y ffwr o sias yn styra. Agos, ha asma Wel, fa ynwyd fyr, ha asma o. Ach, chan ie dadges yn fyr, chan ie misio y fawn. Fa Sina gwmatro I chael yn mating sio nuair a fa I ffain trot son fi a-mach le Meister McIntyre. Mission teacher's pet ha vir Meister Jen of Ruttigan. Va sioch gyffyrwch fyrryn ag Meister McIntyre. Agus va Meister McIntyre y ffwtig a-mach as yn teig y hyn. Ca bwring yw to fi nes ciar, ca fi eich misio myrst dynias yn fi. Sina, na gaf grow, ha ffysacing yw na che ysa fawn. She Meister fawn, ie? She! Heb sy'n scholar star sy'n tel! Chan i'w dynias yn mi y dol y trot room. Ma ha siwysio y grab rats yn bi! Dúlich Miss McDonald son a bí a húgá.